Hola chicos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Bienvenidos a un mini speed paint en donde voy a estar contando una mini historia de los personajes, mis personajes que hice junto con la señorita Marta. Antes de empezar con la historia, aclaraciones. Marta es mi mejor amiga que, si bien no se llama Marta, yo le digo Marta y consideramos que ella y yo somos Marta. Ella es Marta Rosa, yo soy Marta Margarita. Somos reales, obviamente hay cosas que en la historia nos cambia, hay cosas que en el diseño de personajes también cambia. Eric no es real, de hecho hay un video que, si no me olvido, se los estaré dejando en la descripción, donde básicamente narra la historia del personaje, o al menos la historia que ella está por el momento. Y básicamente no existe. Eric no existe, Mark tampoco existe. Y en más videos hay un poco más de contexto. El contexto que ustedes más pueden obtener sobre la personalidad de cada personaje, quién es cada personaje, lo pueden encontrar más fácil en mi Instagram, que se los estaré dejando en pantalla, y en especial en el Instagram de dibujo y en el Instagram personal de cada personaje, el de Mark y el de Eric. Así que aclarando esto de que las Martas sí existen, pero son personajes en esta historia, y que Eric y que Mark no existen, comencemos. Una historia bastante graciosa, así que por la misma razón, o bueno, no graciosa, pero tiene su algo que dije hay que dibujarla, y pues aquí está el dibujo. Entonces consiste en que estaba Eric organizando todo para irse a acampar. La Marta estaba de visita en la casa y Mark, que andaba aburrido, pues fue a fastidiar a Eric, y al ver lo que ya estaba vestido y con la maleta empacada, empezó a gritar de un momento a otro en plan: Eric se va a ir con otra. y pues salimos la Marta y yo a mirar qué estaba pasando. Salimos con el rayo destructor, lo miramos fijamente, y Eric, que es toda una mamá luchona, básicamente reprendió a Mark dándole un coscorronazo en la cabeza para que se le quitara lo pendejo, y nos aclara que va a salir a acampar y que quiere recordar cuando era pequeño y con sus padres y hermanos acampaban y hacían fogatas y cosas de ese estilo. Entonces yo, o bueno, mi personaje Camila, básicamente se le ocurrió la gran idea de que podían hacer nuevos recuerdos juntos, porque ahora tenía una nueva familia entre comillas, y podían ir a acampar junto con la Marta y con Eric. Entonces Eric se puso feliz, dijo que sí, que nos fuéramos a preparar. Pero Mark, que andaba enojado por el golpe, se estaba yendo a su habitación, paró en seco y gritó: pero Si todos se van, ¿quién carajos va a cocinar esta noche? y obviamente le respondimos todos: pues tú. Pues ¿quién más? Y pues a Mark no le gusta cocinar, entonces dijo Jamás. Si ustedes valoran su casa y su cocina, también me deben llevar a mí, ¿entendido? que Mark incendiaría la casa. Entonces Eric, que ya obviamente se lo esperaba porque Eric es quien cocina en la casa, dijo que aceptaba. Las Martas obviamente ofendidísimas, pero era un precio que tocaba pagar, porque Mark no se puede quedar solo en la casa, porque Mark sería esas personas que o la incendian o hacen cualquier tipo de desastre en el tiempo en el que tengan casa sola. Así que bueno, ya tenían todo listo, se organizaron, emprendieron rumbo al bosque, donde armaron la fogata. Eric cocinó y las Martas y Mark se estaban dando madrazos en el fondo, porque éramos las Martas contra Mark, y de un momento a otro la Marta Rosa contra mí, y todos contra todos, porque nada, niños con hambre generan violencia. Y Eric, que es la mamá luchona, preparándonos comidita. Y bueno, esta es la historia de trasfondo de lo que ocurrió en esta imagen, porque la mayoría de dibujos que yo hago, tanto en tradicional casi todos, pero en digital hay algunos que tienen una historia que se planeó previamente con, no sé, algún día estábamos la Marta y yo aburridas y decidimos crear historias, y de ahí sale un muy buen momento como para plasmar en dibujo. Así que espero les guste, terminen de ver el speed paint, que es muy cortico, y sin nada más que decir, adiós.